mae'n gwestiwn ni y pnawn yma ar fi'n dechrau ar gyfnod cyffroes iawn yn ei fywyd e. Ar fi'n dechrau astudio opera gydag Academi Llais Rhyngwladol Cymru. Ceri Davies, croes ato ni. Llon ceg fyna, Academi Llais Rhyngwladol Cymru. Croes ato ni. Wel, gwedwch rhaid, beth yw hwnna de? Ble mae hwnna? Wel, mae'r Academi Llais Rhyngwladol Cymru, mae'n tipyn o llon ceg. Mae fe'n y pryd yn roth mae e. Academi gath ei setlo lan gyda Dennis O'Neill, y tenor o... Pontedilles, ddim yn bell o ni fan hyn, ie. Gath ei setlo lan yn 2007, a mae fe... Mae'n Academi dim ond o ran cyntorion opera wedyn, a hefyd cyfeilyddon ar gwynt cyntorion hefyd. So fyddai'n dechrau ymlaen awr ym Medi mis hyn dechrau'r blwyddyn academaidd wedyn. Wel, llon gyfarchiadau mawr i ti. Sio ges ti dy ddewis de? Wel, nes i opera yn ôl mis Tachwedd lluneded Opera TV yn y Mwldan yn Aberteifi. A wedd yr director ni, Stephen Pilkington, wedd e'n dysgu yn yr Academi Llais yn Manchester. A fe wedi wrth ei drial, so fe sy'n ffodus iawn, nes i lan i neud masterclass gyda Dennis O'Neill. A es i'n neud intervieweth wedyn, ac es i'n dderbyn, diolch byth. So, os da ti'n rhyw gefndir o wersi canu neu pethau fel ni? Sa'i rioed wedi cael yn ddysgu i ganu. Sa'i byth wedi cael gwersi llais. Fe wedi cael gwersi cynnion, dysgu cynnion gyda Carol Davies yn Llan. Ond sa'i wedi cael gwersi canu. So be bynnag dwi'n neud pan dwi yn canu, lle byth esbonio chi siwt dwi'n neud e. Dwi'n neud rhywbeth ar goll yn bach fyna. Ond pob beth yn weddol naturiol de. Ie, felly mae'n rhaid bod y canu'n rhywbeth greddfol i ti a wedi bod trwy dy os, ydy we? Wel, mae e, really. Mae fe'n rhywbeth pwysig iawn i fi. Mae fe'n therapeutic i fi fyd. Dechreuais ti yn yr ysgol Sul gyda Carol eto, pan i'n bach yn hala fi i ganu ambell i emyn, chymod. Wedyn, dechreuais i ganu gyda'r Cyrffi yn Pym Parc, Steddfodau. Ys i ymlaen wedyn, ges i nofyn i joino ar ôl 3. A nes i cwpl i 90 fyny, a wedyn dechreuais i gael cynigion ni'n mynd rown i wneud y 91 chymod. Ond mae'n nes wedi mynd o crowd bach o ryw 5 ar 20, a mae pethau'n bildo am ni, chymod. Mae'n nes. Ond mae byd yr opera nawr yn hollol wahanol. Ti'n mynd mewn i'r byd newydd yma. O ti'n ymwybodol o rai o'r operau a phethau fel ni? Wen i yn ymwybodol, ond wen i'n ymwybodol bod fi'n siwtwr y maes de, chymod. So, cael mynd o Opera TV a cael yr first-hand experience o wneud yr operas yma, chi'n canu, danso, acto, chi'n neud bach o bopeth, a really enjoy es. Un o'r partau ble chi'n mynd drosto fe 10 gwaith i cael neud yn iawn, o popeth yn dyleitio i de. Ac wrth gwrs yn Dennis O'Neill, mae dy ti un o'r cantorion enwocan y byd. Oes, y myd opera, ynddi fe wedi cael gyrfa anhygoel yn diwedd. Mae e, odi. Dwi'n ffodus iawn, mae Dennis O'Neill fe wedwch chi sy'n un o'r tenoriau gorau i fi de. A hefyd mae ydych chi dim Cirita Canwa yn yr Academi, a wedyn gŵr Joan Sutherland, a fe ddysgodd i cynio yn ei llais, chymod. So dwi'n cwntio ni'n anffodus iawn i fynd at yr Academi. O ran yr opera wedyn, os da ti rhywun ti'n gwybod wyt ti'n edmygu, os da ti arwr yn y byd yna gwybod? Wel, mae 2 da fi. Mae 3 really. Mae da fi Maria Callas, sef wrth gwrs mae wedi marw ysbyddau, ond oedd un o'r lleisiau gorau yn y marn ni. Wedyn y mawr Pavarotti. Wrth gwrs, ie. Dwi'n bod pawb y bach o lanwar amdano fe. A wedyn Dennis O'Neill unan, mae wedi bod yn dechrau astudio fe nawr, a mae'n un o'r goreion, really. So beth yw'r uchelgais i ti de? Beth ti'n gobeithio ar ôl wneud y cwrs yma? Ble wyt ti'n gobeithio canu ryw ddwrnod? Fi'n gweithio chi os gyrraedda'r Met. Gawn ni weld beth i gobeithio, ond byddai jyst yn hapus os allai ganu a wneud pobl... Dwi'n hapus pan dwi'n canu, a os dwi'n gwneud pobl arall yn hapus, so bod fi'n rhywbeth sy'n hala fi'n hapus. Mae hwnna'n digon da i fi, sy'n mat fi ble dwi'n lanio o'r un. A mae dy ti lot o gyngherdded o mlaen Leni nawr ta beth? Wes, mae tipyn da fi. Mae un da fi nawr ar y 6 o Mai yn Pym Parc i godi arian i'r rai Welsh. Mae da fi un o'r un nes ymlaen yn y Gwesty'r Cliff Aberteifi ar y 13th o July. Mae hwnna wedyn gyda Gwawr Edwards, London Welsh, Trio Cymru a Elin Murphy.
A wedyn mae un da fi wedyn yn mis Medi, 6 o Medi, wedyn gala concert yn Rhos y Gilwen. A wrth y teg mae Rhos y Gilwen fel rhyw fath o sponsor i fi erbyn yr Academi de. A mae hwnnw'n mynd yr noswaith ni'n mynd i helpu fi i'r Academi. Ti'n fysi de? O, digon ar a cwpl o bethau bach yn between fyd. Wel, mis Medi ti'n dechrau ar dy gwrs newydd pob hwyl i di. Ti'n mynd i ganu ni nawr? Ti'n mynd i ganu un o'r clasuron Cymraeg i ni nawr? Ydw, dwi'n mynd i ganu Bigel Aberdyfi chi. A'n ffefru mwr da fi, chymod, mae fe'n gweud stori bach neis a... Reit. Disgo mlaen i glywed ti'n ganu. Reit, cera di draw te i wneud dy hun yn barod? Felly dyma fe i gyfeiliant Carol Davies i ganu Bugail Aberdyfi. Mwynhewch. Mi geisio fet o ganu canydd cael din ôl fy nghenedlon i'r gadair siglo gyrradan ar y fanydd Aberdyfi a ham fy nghenedd hoff baham gadewais fi ath blant ddinom mae Arthur bach yn canlwy fam mae galon bron a thori mae dau oen llywaith yn y llwyn a'r plant yn chwarae efo rwyn o tir dyn ôl fy nghenedd fwyn i fanydd Aberdyfi. Fel hyn ac eisiaf ganu canydd gael din ôl fy nghenedlon i eistedd eto gyrradan ar y fanydd Aberdyfi. Rwy'n cofio'th lais yn canu'n iach, ond fedri dyn a nebothach, ddiystori gweddi plentyn bach, sydd eisiau gweld ei fami. Rhyw chwarae plant oedd dweud ffarwel, cyd faddau lawn a dan arfel. Tir dydd ein ôl fy nghenedd i fanydd Aberdyfi. Un o'r clasuron Cymreig fan'na. Diolch yn fawr iawn Ceri a phob hwyl i ti gyda dy yrfa.